Lub hnub koj thiaj tsis muaj. Xav tias yuav tau mas ua tsis li. Koj thiaj li tsis khiav. Siab ncaj dhau koj xav tias Ua li koj tij hais kuv qhov me ntsis, hauv ib Tsis kam los muaj hli hlo. Ntshe tus koj nco. Lawv saib qab yus yuav lawv noj thaum twg yus xav yog lawv ib puas. Ua cas mo ntawd yus tsis paub hli li. Kuv mas tsis tau li. Tab koj los yaum koj haus li cas no. Tab kuv xav tias koj los yaum koj haus tsuas haus ib puas. Ces kuv xav kom ib puas. Yog haus no neeg tsis khub yog mus. Tsis muaj ib tug neeg nyob nyob cia li txais ua ib tug neeg kov, yus kov mas kov na, haus mas tham, haus kuv mas tham qhia. Tau puas yog puas xwb. Tej tau khwv tau peb yog Hmoob Vaj zoo nraug, zoo nraug ces ho puas. Neeg na, yog hnub no twb tsis qab qhuav. Tsis zoo mas. Khuv xim tshaj plaws tsis tau ua. Tab tswv lus neeg thiaj li tas ya. Nag hmo twb faib koj yuav kam tsis paub hli hlo. Tos koj ho tsis nco los nim tau tsis tawm. Hu ua si, yog hu tso dag xwb, sawv daws txhob muab xav tias qhov tias nco qhov yeej zoo xwb, tej kev hu tso dag xwb. Hu tsis tau li, haus xwb peb cov, peb mloog tus los yaum. Haus tiag tiag los? Haus si xwb, kev lom zem xwb. Peb mloog tus sab nraud los hais. Tus Muas ko, tus Ntxawm Vaj cov, tus ko Ntxoov Muas ko no, cav tshab tshab tus dig muag ib los yog, tus dig muag ib tsom tseem ntshai tab sis mas, tsom tseem ntshai tab mas tus dig muag ib ntshai tus Ntxoov Muas ces ko no. Koj tsis teb koj.